Kuule, varsti on meil auk sees just. Muide, Anu, laua all on keegi. On või? No oota, kes see on? No las ta nüüd olla, keegi tutsub seal. No oota. Oota nüüd, ma teen filmi ära. Filmi? No, ta on nagu nii kaugel. Kaarel on nii mõnusas asendis praegu. Ei saa nüüd välja. Ei saa nüüd välja. No ei saa. Ei saa välja. Ei soovita, jah. Ei soovita.